Ang lamsogo haini hai khapangni takhuk tai bukhuk song. Chwng tini haini hai phai sokphaikha Rajkumar kami. Omo wngkha Bisramganj Rajkumar kami. Hinkhe thwinaini mung hinkhe to Rekha Debbarma. Bwsani mung Rahul Debbarma. Miyani horono horni 3ta o je Rekha Debbarma langma chomani nukhungo. Tamni bagwi langma chonani nangkha, naki bwsai bwtharo, nakhe walailaimani bisingtwi da nakhe bwtharlaikha. Obono tini sai malaina bagwi bini bachwi baino chwng tini kok salainai. Acha bachwi, je o Rekha thwimani tamni bai thwikha? Rekha thwimani tam bagwi thwikha, abo bo ang bo kaham khe sai maya. Tamo hinkhe bono to salogo bo kaham kheno nugo. Hinkhe horo mai chai chwng thulaikha, aphuru bo bono kaham no nugo. Hinkhe bini bwkhao ba tamo dukho da tong, abo to nukya ta. Joto tuku ang je sai mamani ta. Kunu phano nukya, mane bini mwkhango kaisa dukho wngkha to mwkhango bo sijak bile. Hinkhe bini mohai mwkhango bo sijakya, kunu jaga phano sijakya, bono kaham no nugo. Ekdom jemon chwng jemon normally borok tongya diba, abo hai kheno nugo ta. Bono. Je o Rekha ta na? Rekha no. Tabuk nini uansukma khe tamo? O je bo bwsai bai da bwtharjakha, na khe kubun borok bai da bwtharjakha? Bo bwsai bai da bwtharjakha, kubun borok da bwtharjakha, obo bo horo ba ang bo sai mansukya aswk. Tamo hwnkhe ang bo ani nogo no thujak ba, ani room o no ang thujak, hinkhe ani buaijwk se ano socha paio horo ta. Hinkhe socha paio na aphuru ang fan rok jotono wng cholijak hinkhe ba fan rok no bondo khlainai, mobile torch rwinai, light rok rwinai, dukan phegwi ang ongkhorkha. O jaga no tamo nukha o hinkhe ani buaijwk bo oro bachajak hinkhe ang swngkha tamo, tamo wngkha, tamo wngkha hinwi swngkha. Mwsa nakti wngkha kwibo sasong kwrwi kha hinwi sao ano. Hai tangwi hinwi sakha ta. Sapainai sabo amo? Ani buaijwk. Acha, acha. Ani buaijwk jotoni okra. Bo sao kwibo sasong kwrwi kha, bo yak bai se ano sao tal khlaina hai hinwi sao. Hwnkhe hai hinkhe no, mane ang tamo wngkha kunu busi se male ang khe tamo hai tangwi ang sala hinwi samani pore hinkhe no ang khe mone khlai khe no lengwi se tongkha. Hinkhe borok sao kwswk kwrwi kha hinwi sao, hinkhe no ang pura kwlwi kha ani sori rok pura dwr dwr khe kwlwi na ang bwkha se ang tukungna nai hamasa thangna nai tongkha. Hinkhe ang oro bachai thong thong bachai tongkha kunu matha maliya ang horo ba. Hinkhe no ulo ang ulo se srapjani pore se ang ani nijini mobile no haikhe naikha gori time koita baji kha hinwi nai mane 3:45 baji o aphuru. Hinkhe baji mani khe naikha hinkhe no ang thangkha suja thangkha boni nogo thangwi nai. O boni nok do yang gana kwrwi diba duita room bole partition rwjak yang room o thangwi nai ang kapkha nai maliya pura ani ang kwi bwsano last bo ayang room o kalaijak kha to. Hinkhe ang naisigwi naisigwi kapkha bini pura full body to ang naisigwi maliya kirima de ang kha tamo. Tangwi mane thangwi naiya wng. Ang naiya bolte no bachwini hisab ang kiru, ang nervous wngwi thangkha pura, ang ekdom sori kwlwi thangkha, ang nije kunu sai maliya. Omo hai obostha wng thangkha hinkhe no ang yakung jora simi nakha hinkhe no ang kwlwi no haino kapsukha, ekaya kapkha. Hinkhe kapkha hinkhe kamang kamang ula ang chini nok tolani baino bo call khaikha, bai kalaio tabuk bo chini haino gusti hai kalaio, hinkhe baino call khaikhe bai phaikha, hinkhe bai phaikhe bai swngkha ani bubrang jwlano swngkha. Tangwi hai hai wng hinkhe o chwrai khe sao hai hinwi nai wngkha bo saimaya hinwi sao puila khe. Hinkhe nwng tamo aphuru nwng saimaya da hinwi sama saimaya hinkhe tangwi hinwi swngmani bo thujak hinkhe dugar phiyokjak yang dugar phiyokjak light rijak ang ula se light phalang phalang wngwi se dugar galang galang nugwi ang sijago hinwi sao. Hinkhe no borok kok salaikha saphuru ang aphuru ani bokhorogo phaio kha ta borok se ani bokhorogo phaikha abo nagi ang biyang jani habwi tongkha ani bokhorok ang kunu saimaliya hinkhe no ang swngkha. Dugar ko jodi bo haikhe thwikha hinkhe saichung saichung bo suicide khaikha hinkhe bo to awas wngkha mo, awas khwnaya da hinwi swngkha, hinkhe awas khwnaya hinwi sao. Dugar sabo, sabo, sabo sapaikha amo? Abo ani buprang jala no sama khwnakha ta bai swngphuru awas kunu khwnaya bo light phalangjak dugar phiyokjak galang galang nugwi aphuru bo thujak sijao hinwi sao ta. Hinkhe ang to kunu no saimaya ang kabwi tongkha last bo ang pura last aphuru pura thwijak ani kwi bwsa pura last bo thwijak se. Mane ang bono lola lai khe bo nugwiya, bo je suicide khaikha hwno. O suicide khlaimani ang lolai bo khe nugya, kunu bo nugya, pura direct bini khatono bo. Hwnkhe khe je o bini bwsai song, a sal jora rogo kunu mane nukhungo enjoy khailaijak da na khe borok dol dol da tong, ama hai rok le Salo da? Mane sal jora twi rok. Sal jora twi kunu borok enjoy bo khlaiya, bini bwsaini kunu ang dol bondo bando bo phaima nugya ta. Mane salo hwnkhe chwng bwrwi rok simi se. Ani tabuk thwinai, ani kwi bwsa, ang, ani kaki sasuri phaimani bo masa, ani buaijwk hwnkhe, o ani buaijwk hwnkhe bo kwthwio thangjak se. Aphuru abo Gulirai o, abo bo chini pino kalai o ta, hwnkhe a pini bini bwchamari se thwimani, oboni khobor rok se chwng sai tongo. Hwnkhe chwng tere tere mai khlai kalai o, ani buajwk khe kalai liya hwnwi nai salai tonglai ta, hwnkhe obono ha, tangwi ba hai wngkha rok hwnwi abo hai rok se chwng salo sai tonglaio. Mane kuno phano omo hai rok uansukya je bo je mo hai wngwi thanai. Miya bo je horo wngmani gotona omo hai wngnai hinwi omo bwkhao bokhorogo kisa no phaiya ani. Ekdom kaham, chwng jemon kok sai tongya diba, omo haino bo pura kaham salo. Hwnkhe tabuk o bwsai mane agi rok kuno wrong number sama rok omo hai rok le to tong? Wrong number rok to abo to ang saimanya. Tamo hwnkhe ang bo ani nogo ang samung khlainani khlaio, ani ang chao tukuo somoi mote ani ang bo mwtai pusio bwle. Hwnkhe ani somoi mote ang mwtai pusio, mami songo mai chao, ani bwsa bo baire tongo hwnkhe somoio hwnkhe ani bwsa bai ang kok khlai kok sao. Hwnkhe kunu kunu somoio khe ang haino mobile rok naiwi nai time pass rok khai somoi kati tongo ta ko. Hwnkhe nok rogo borok rok phaikha hwnkhe ba chwng haino achugwi rok omo hai khe tonglaio ta. Em to kunu extra kunu kunu kwrwi. Mane joto tuku chwng mo hai kheno tongo ta. Mane kunu wrong number rok salaiya, kunu kubo salaiya Wrong number rok to ang abo kunu saimanya. Jeto sotti kok ang saimamani jora twi wrong number da tong, choloi da tong, choliya da tong. Abo ang kunu saimanya. Ar bui tamo wng wngya, abo ani nainani bo aswk bo kwrwi, ani bokhorogo phaiya. Tamo hwnkhe ani songsar bai se ang chinta. Ani bwsa bo masa se baire, bo pori tongo, ani bwsano se ang chinta. Ang tamoni no chinta khai tongna ba. Thikno bo ani takhuk, bini bo songsar, ani bo songsar bwle, ani songsar bai se ang chinta. Haibano takhuk bukhuk ba somoio no nokla kaisa tonglaima ba nuklai khe kok salaio, kaham hamya rok salaio, aswkno ta. Tobo ang ani buprang jala wrong number da choli tong, wrong number da kok sa, phone to sa bai kok sa sai, abo tang saimanya bwle. Ang abo bebare kuno saimanya. Je mane chwng thachingo bo khwnakha, nukhungo jani munda rok bo kisa thwngo rok hinwi bo khwnakha. Ki amo khe jani munda rok thwngwi kuno nukhungo rang kwrwi wngwi wala laima rok omo hai rok le khwna khwna. Jandi munda rok thwngo, aku rok hwnwi le abo ang saimanya. Ang amtwi jinis no kha ang se totally sa ang hamjakya. Soito kok. Ang se nije chajakya. Ani logini borok phano wngthwng, mo hai hamya jinis o thangkhe ang nije se chajakya. Tamo hwnkhe ani mokol bai le ang nukya, ang saimanya, thwngma da thwng, thwngya, abo ang saimanya ta. Ang je nukmani mote ta. Acha, acha. Mane kuno walaima rok kuno nukya ta na? Walaima rok nukya kho ang. Hwnkhe je o kwthwi no mane thwikha hinwi nukhungni bwkhaktwi mane bwswk time o sahorjakha, mane ayang bini guardian songno ta. Bini guardian songno samani de. Bini guardian songno samani hinkhe aphuru to ang to boni gori aphuru time nailiya. Ano sapaimani hinkhe ang saimano 3:45. 3:45 o. 3:45 o. Hinkhe ani kwi bwsani bini dada song phaimani hinkhe. Aphuru hinkhe buikhe sao 4ta rok baji khana hinwi. Ang aphuru khe ang gori nailiya, mobile gori nailiya, tamo hinkhe ang mobile bo nogo ri kalang thangkha, aphuru o somoio ani room o no kalang thangkha. Ang aro se pura kabwi mwktwrwi bai aku bai pura ani bokhorok kunu matha kwrwi wng thangkha. Hinkhe ang gori time tumi aphuru nailiya. Hinkhe buikhe sao a somoio 4ta rok baji khana. Borok bo somo bo taswk rok no wngkhana. Dati no sok phaikha. Hinkhe dai sagra de je Rekha Debbarma tamni bagwi thwikha? Ani hanjwk uaisa thangwi phaikha ani nogo biskuit chanani. Biskuit chanani hinwi thang phaikha. Hwnkhe thangwi phaikha khe biskuit ri hokha ani hanjwkno. Hwnkhe miya phone khlai hokha no, atna dara phaidi hinwi. Bo nukhungo kelengkha da nwng abo le ang saimanya. Sami nukhungni kebo le ani hanjwkni bepar le ang saimanya kok ya. Acha. Abo se aisugo hanjwk thwikha po. Hwnkhe sori hamya hwnkhe le hanjwkno nainani ang naikhamu. Hwnkhe nwng khe phaisisa thwibo, phaisisa khe ang direct phaisisa khe a Manipur di. Acha. Aro khe bini bai bo kisa chalak tong. Nwng phaisisa khe duri phuruk di ano. Duri phuruk di. Bini bai khe sao phaisi chai thwiyo hai ta. Duri phuruk di. Acha. Duri phuruk di. Nangkhe jesebang kwlaijak khe ani hanjwkno ang ani budung khe nwng last o tubui bisana kwlaini ani hanjwkno tamo nwng thwikha hinwi sa. Hamya kwlai khe ba. Hamya jotono khlaio. Tobo hamya khlaiya, biskuit chai phai dirok. Gana hanjwkno mo hai khlai bwtharmani chaliya ta. Nwng biskuit nohorwi chawi da thwikha jani amo se. Haiya biskuit bono sini hoya tin jona no hojak. Abo ang chao biskuit. Hwnkhe nwng a je tin jona nohormano chamani no nwng khulja khai. Abo sapta kaisa kakha kok biskuit chama khe. Mane khulja khai nai khe nwng amo. Dur ang buino chajak biskuit. Bebak chajak. Kam pore dara pakaisa phaidi hwnkhe miya bini bachwi. Bisramganj phaimani hamna phano hablangliya. Acha, acha. Hwnkhe somoi kwrwi bai habliya, ang rabar tabar ektu dud tud bebsa ani 30 kani bagan tongla. Acha. Rabar hwnkhe scrap rok kisa booking khlainani bis bachwi hamna phano habliya. Hwnkhe ulo horo asiko 3:30 o information ahanjak thwikha ko. O songo 4ta o se phone khlai khe 3ta o thwina kok ya. Hwnkhe sori hamya ko 12ta phone khlai hodi. Chwng phaini te bike bai. Oro Boiramala Bastel gasano bike bai phainla kunu mai bo nangya, mui bo nangya. Acha. Adha ghonta se nango. Acha, acha. Hwnkhe borok tamo sawi sla. Ang se ani, tabo ang se mankha tani. Ahanjwkno. Thwikha mai thangkha, hwnkhe norok tang se thwi thangwi je kwthwi phwrwngwi re. Nwng phaida nuk phaikha, mane bahai wngjak. Phungo phaikha ta, achukjak ta, thujak ta. Sabo thujak? Thujak ta, bui duri kisa rwjak, hwnkhe duri phuru di, hwnkhe duri phuru mai. Duri kisa rwjak nukha. Mane duri mari da nuk na duri duri mari, kunu duri kwrwi. O naiti tamjani kaisa kwrwi da, abo chini sepjak kisa nukha. Oh. Hwnkhe abo postmortem pore ter manano. Abo le abo le prosason khlainai, abo ang khlainai kok buya. Hwnkhe boni saja kisa nainai chwng. Kintu a phago bini bai bo tikhlaikha khoroknwi. Bini buphayung bai tangbo tikhlaikha bini bai khe. Eko nwng lokoloi sahor da. Acha. Hospital thang, hospital thalngan ta, Agartala adjustment thalngani. Hwnkhe nwng thwi pai de nwng ano sana. Kwthwi pai. Abo saja ani dorkar. Bini bai bo saja dorkar. Acha. Eko to okay. Ham boleng esa he. Samjha. Hwnkhe nwng nini mung rok? Pramod Debbarma he. PK Debbarma. Kom sung mole na? Okay. Hambai belai.